रहा है? साला इधर में इतना सुबह से हम लोग खड़ा है इधर में वोट देने के लिए। पहले आके देखिए, वो झगड़ा करने का ये तरीका है क्या? हो जा, हो जा, निकाल दो। पहले आके देखिए। सिर्फ कैंडिडेट, दूसरा लोग नहीं है इधर में। ये कैंडिडेट बोल सकते हैं। बाकी आदमी को अरे वो लोग निकाल, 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 निकाल। दूसरा का घुसना नहीं देते। ऐसे करेगा तो थोड़ी ना चलेगा। ऐसे थोड़ी ना चलेगा। नहीं, नहीं, उन लोग तो घुसो, घुसो, घुसो। जो वोट देने वाला है, घुसो, घुसो। उन लोग भी कानून नहीं माने ना, हम लोग भी कानून नहीं मानेगा। नहीं तो उन लोग का पेपर तो बाद में भी दे सकते हैं ना, वो थोड़ी ना फंसेगा। अभी पेपर देने का मतलब क्या है? नहीं, नहीं, नहीं। देखना पड़ेगा। Bo kisa oro je tongphlamani abo boboni karone tamoni bagwi sabo tamlai? Karon hwnkhe borok time sara o jaga chini Mongia kami 7 number booth center o 6 o oro kainwi o borok candidate ni logi phaiwi. Bo candidate? Bikash Debbarma Krishnapur ni candidate ni logi o phaio. Aro pore Bikash phaio hwnkhe bini logi je cherai rok phainai hwnkhe borok over time o tabuk achukna naio polling ye je. Hwnkhe chwng to time khaio chwng aro no sajak agino already time mote time chwng time schedule no chwng sorkar ni je ain bai mani abono mani choli tongo chwng. Borokni bwkhaktwi kuno o jaga o agency da tong? Agency to bongni agency phungo phai sokpaiya mane swlabya je time mote time phairiya. Time sorkar tongmani? Time 5ta tongmani tabuk prai 12ta baji tongo. O jaga borok agent rinai hinwi phaio. Phungni simi agent kwrwi? Kwrwi. Yagulo kuno tongphlabani yagulo botorogo bahai da wnglaikha. Yagulo kisa tongphla phano borok baireni borok no twi habo. Koilampur ni wansa rok no twi habo. Koilampur ni wansa rok no twi habaio. Mane 29 Krishnapur ni area ni ya ta baireni borok no twi habo candidate Bikash Debbarma. Abono nugwi kisa public rok tong kosong tongo vote rinai rok. Bungo urung lai ta. Chwng khai to kaham khe no rini tongo borok jahate polling agent somoi mote phaimaya to obo chini kunu khaina kwrwi kaisa ain no borok omaino khaiwi jodi tabuk rok hap rina naikhe ba public rok ba hoi hala wng sinai no. Mangpili manmani je tongphlamani abo bobon twi ekha bobo hai. Eko sino 29 Krishnapur Assembly mo 29 ni 6-7 center Mungia kami high school o. Abo sini candidate BJP ni ta. BJP ni candidate phai BJP ko Bikash. Phaimani yagulo bo simi phaiya kubuni candidate chini borok phai twi logo. Ba public nukha hwnkhe jehetu me center ni ba sini bile bo sabo sabo oro center o kwlai kwlai ya. Ta bono sinimani borok ka onno borok hwn saima kha public bono saka nok tahani phai. Sini mo center o norok vote kwlai nok tahani phai mani Bikash abo Dabodi samni kok. Kuno butok rok maliya nang ba? Butok tong laliya kisa ura uri wng laikha. Ba tarpore bo thangwi paikha. Hwnkhe public bai lachimung rijak kha bo.